Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй абон лӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 392 адӕймаджы. Цӕстдарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕлварӕн ацыд нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд цыдысты. Экзамен дӕттӕн пунктты архайджытӕн барстой сӕ буары тӕвд, къухтӕ кодтой дезинфекци. Фӕлварӕны размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ кусӕнуӕттӕ кодтой сыгъдӕг. Уыимӕ ма ӕххӕст кодтой социалон дистанци дӕр. Фӕлварынмӕ сӕ хъус дардтой федералон эксперттӕ ӕмӕ регионалон ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. У нас традиционно экзамен вообще. Сӕрмагонд федералон фӕткмӕ гӕсгӕ фӕлварӕн цӕуы дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уыд фысгӕ хай, ӕмӕ ацыд дыууынӕм июлы, иннӕ та хи ныхӕстӕй дзурыны хай. Ӕппӕт техникӕйӕ дӕр ӕххӕстгонд уыдыстӕм. Абон фӕлварӕнӕн уыд йӕ дыккаг бон. Я вообще не волнуюсь. Ӕппындӕр нӕ тыхсын, мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбарын, цӕуыннӕ уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ тӕрсын нӕ хъӕуы, цӕттӕгонд куы уа экзаменмӕ, уӕд дзы зынӕй ницы ис.